Sinda, Kita, Ika, Ako, Bicol sa Radio DZGB. Ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Ini ang mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulong sa kapwa Bicolano dahilan ta Sinda, Kita, Ika, Ako, Bicol. Lunyan, uyan sa indong mga kairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda, Kita, Ika, Ako, Bicol. Nagtanom ako nin bata sa la puerta mong magayon. Tigiri paro kumpirmi aldaw banggi. Ano nang kaugmahan ko sa la puerta mong mahiwason. Patag na sa kong itinanong matabaon. Masiramon bagaan batag. Potasyum. Na niya Pampakusog. sinapot na muya. Ang mga runner baga dyan, iyo yan ang pigkakaon ninda. Makusog da sa buhay ang batag. Kamusta po kita? Al Armario Giraray reporting for duty digdi po sa programa Kanako Bicol. Tarantahan, Orugmahan, Asin, Tarabangan. Orugmahan, Karantahan, Asin, Tarabangan. Nagtanom ako nin bata Pwede man balik ta doon. sa lagot mong magayon. Sa Enero pagayod ang Karantahan ta. Pirmi Kaya Orugmahan ko na. Tapos Tarabangan, informasyon. ano nang kaugmahan Habang kita nag-aalat kan Pasko. sa la puerta mong mahiwas. Madaliin na dyan. Patag na sa 45 días na sa nagayod. matabaon. Pasko na. Kan mamunga ini Sige po, sa pangarang Kanako Bicol. tuk na niya. Pinapanginotan po yan ni Congressman Saldico. Kan patiri Saan man dyan ang may gustang Congressman Attorney Jill Bungalon. And siyempre ang Executive Director Kanako Bicol, former Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. And di ba pa na mga taga Bicol, siyempre yaon man pirmi aktibong nagtatabang si former Congressman Christopher Co. Taga po sa staff Kanako Bicol, inapaabot po sa Indone ni Rambuena ng na pagkaaga. nga ini Pizza 11 na palan ko niya na di. niya. Pizza 11 na ka Nobyembre. Na muya. Kan pag-iri Madali na magsanglian 2023. paboritong merienda. Magurang na naman kita, John. Ulandia. Partner ko po si John Napolis. Yan man dyan si Jerome Martinez. Tama, Jerome. Paboritong Ini merienda. ang mga masunod tang henerasyon. Ang mga matitibay sa computer. Yan po ang mga pag-iribata. Siyempre, sa newsroom. Yan, Permi, naka-alerto. Ni bata pang mapag-iriba. Kompleto yan. Yan si news manager, news director, Mardila. Yan
si Angel, si Jenny. At siyempre, ang mga pag-iribang iba, nakamonitor mangyaray. O na naman ang mga Draculang Bareta. Nakareport tulos sa DCGB. Siyempre, anak ko Bicol, samantalahon ta, ugaring nasa linya ng unyan, Nagtanong si Congressman, sa lagwerta mong magayon. Executive Director po ka ko Bicol, Attorney, former Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Kumusta ta lamang? Ugaring dahil pag-irgi. Ano na? Masyadong kabisihan ko niyan. Si Kong, tabi Congressman, good morning po. Good morning, Al, and good morning sa gabos na nag-aantabay kang ito yung programa. Aha. Tapos sa karantahan, ano, Al? Opo, tapos pa lang kita ng grand final, sabi ni Ate Sally, ma-budget pa kita, kaya baka January na tabi Congressman mapunan. But the same. So, advocacy ng mga programa, dagos-dagos magkiraray. Aha. Minapunto sa Al pag may election ban. Yung mga. Anyway, kita sige mangyaray sa Bicol. Aram ko, maski nga ni may election ban, pero dakol mangyaray kitang mga pigkakasiributan tabi kong siringon niya na garo nasa pagpreparar naman kita kan mga darakulang event. Pwedeng mangyari next year. Ano po? Kaarog katong nabanggit baga ni Congressman Saldico sa sarong pagtiripon tadigi sa Legazpi, sarong pigapod na Balon Festival tabi Congressman. Anong update po? Tama ka, Al. Aram mo, nakapalaman na yan sa plano kan Department of Tourism. Bako lang ako Bicol na nagplano kan, kundi ang Departamento kang Turismo na kunsayin papanginota niyan kang ako Bicol Party List and Secretary Cristina Frasco kang DOT. Mhm. And iyan tabi, Al, ito bagang hot air balloon. Oho, hot air balloon. Ma-imagine mo, Al, magiging makulor ang satuyang napod kini. Mhm. Ano ang sky sa Bicol? Sa sa Panganoron. Oo. Anyway, saro ka sa isa sa kayo duman sa hot air balloon. Pwede ako duman. Pwede ka duman. Ganito sa Pampanga, parang sa Pampanga yan tabi Kong na mangyayari. Tama ka. So, Oo. dati bagay ini sa Clark. Aha. Ngunyan, ibabalyo digdi sa Legazpi City para mas magkaigwaki. Ang plano is a week-long festival. Aha. Ang highlight yan na hot air balloon. But that's a week-long festival na kung saan will be participated by local and if possible, international artists. Oho, mas magayon. Oho. Ano daw ang ideal si Taylor Swift? Oh, kung kayang daraong at para mas bongga. Imagine mo mangyayari yan digdi sa Legazpi City. Sa aloy na panahon. Kung data kaya, si Ate Sally mo na ang mag-substitute kay Taylor Swift. Dahil daw bumagsak sa balon. Dahil daw bumagsak sa balon. Yan si Ate Sally dyan. Dahil ba? si Ate Sally. Nakamonitor naman ito. Nakamonitor. Padigdi na gayon. No. But anyway, this will be one of the biggest festival, not only in the Bicol region, but in the entire country. Where it will be well planned. Pitil pararana ini kang Department of Tourism. And makapot sa iba. Kaya yan, considering yan hot air balloon yan, kulang spasyo ang pangangay po kayan. Sa pag-launch ba kayan, pagpalayog kayan, nakulang spasyo. Opo. Siyempre, tataralayin mo yan. Siguro, not less than mga 20 hot air to 20 to 30 na hot air balloon. Siyempre, guwa kitang lugar na kung saan ang nabakante bagang Legazpi Domestic Airport. Oo. Yan, Pwede. Oho. Diyan ta pagdadausan. And yaon man, ang mga konsyerto, dyan man pagdadausan. Dahil pang activities na nakapalaman, kasabay dyan sa pinag-aapod ni Kong Salding, ano na nga nito? El Bicol Loco Festival. Loco Festival. Oho. Tama. Yan. So, our skies will be lit up or you will be mesmerized
by the beauty of these hot air balloons. And this will be complemented by so many activities, concerts, kumbaga, guardian kitang speditayan kamayan ki sports, activities, araw kang triathlon, tanganing, maging makulor. Yan ang aktibidad na yan. But as assured that this will be well planned and soon, pag-abot ng oras, again, Legazpi will be put in the map Yes. ang turismo sa bilog na Pilipinas, Al. So, yan ang pinagpaplanuhan ng ang Department of Tourism. Opo, kasi tama po ta, kasi yan ang bagaan permi pigasabi nindo, lalo si Congressman Saldico na ang iling nindong puturo kan albay talaga iyo ang turismo. So siguro kung mangyari yan, Congressman, talagang tama ka, magiging parte yan sa kumbaga history kan albay bako lang Legazpi City na mangyayari iyan digding Hot Air Balloon Festival and magiging dalan iyan para sa turismo ta digdi sa probinsya. And there's no better place to do it but, here in Legazpi, in the province of Albay. Nataal, sipon mo, yaong ka sa hot air balloon, and then yaon ang view mo, so full view kang Mayon Volcano, Al. Yes, oho. Duman nga ni sa Kapados siya sa Turkey na kung sa sikato nitong lugar because of this hot air balloon. Ang igiling man sa duman susaraday ng mga bulot-bulot. Oho. Ito ang landscape duman. But here we have the full view of the majestic Mayon Volcano. Coupled with the Albay Gulf. Sus, nagayon ka. Magayonon. So, isabit ka duman sa saro na hot air balloon. Sisi, curious lang ako. Sisi magko-control ka yan, tabi, Congressman? May piloto yan. May piloto. Mga professional yan. Dahil pwedeng, dahil pwedeng basta-basta sa nabagang pinalayog mo. Kung saan ka bagay ugpa? Depende sa paros. May mga sakay man yan. Siguro, nagkapiraman, not less than 5. Siguro, antos, mga 10 siguro ang mga sakay kan. Pero kulang man yan, Al. So yan. Saka dapat maray ang panahon kung maraot ang panahon biglang nagtirbo na halimbawa. That's why we target the month of June or July. Ayun, okay. Summer. Magayon pabaga ang panahon digi sa tuya. Extended summer baga. Tama. Albay. And that's I think the one of the sunniest and tempered weather itong panahon kang bulan kang Hunyo or Hulyo. Okay, so magayon ng tabian kong. Ibang topic po kasusaro na banggit man baga ni Kong Saldi itong mga service vehicles na itatao sa mga barangay digdi sa Second District and Albay, especially ito pong mga service vehicles para sa mga barangay tamang-tama ini sa pagtukaw kan mga ilihido tang opisyalis, tabi, Congressman. Well, isal kang sa mga pagtutulod ng serbisyo ang ako Bicol Party List, araw kang mga asistensya, edu assistance, tupad, medical assistance, livelihood trainings, sustainable livelihood programs. Nahiling man, pangangaipo ni Kong Saldi, kang ako Bicol Party List, itong mga service vehicles sa barangay. So, panahon kang emerhensya, talagang pangangaipo man. And therefore, si Kong Saldi, as chair of the Committee on Appropriation, nagkaagki pondo sa Local Government Support Fund. Ito pinag-abot ng LGSF. Tama. Para digdi sa magswertihan sa mga taga-segundo distrito. Kasi you also prioritize, but not saying na they tatawan sa iba. But ito bagang nag-take out duman. Remember, we have 223 barangays in the second district. So nag-take out duman na barangay captain, 195. Yes, 195, tama. So halos 90% bayanan, 90% kang barangay captains nag-take out sa iya. Ang sabi niya duman sa 195 na mga barangay captains, siguraron ko sa indo na pag nag-comply ka mo kay mga requirements, duman sa pagsumiti kang
sa local government support fund, then you'll have your service vehicle sa inyong mga barangay. Ano, Al? Aha. So, may kaagibat ining requirements, Al. Opo. Kasi bako ini madali. Ang gusto sabihon, kung wala kang liquidated ka, sa na-avail mo mga LGSF sa barangay, and you can avail of those service vehicles. And then, si Kong Saldi, being the chair of the Committee on Appropriation, pinag-asigurar talaga na may pondo dyan sa LGSF, Al. Aha. O, sa kadakulang bagay, init, aram mo, dyan baga sa mga barangay, kita, experience yata niya sa mga barangay, sa mga disoras simbanggi, ang mga residente kung igwanin emerhensya, talagang sisibot mag-anap nin lunadan. Anyway, kung mangyari ni tabi, kung dapat gayon sa barangay, igwa talaga ki taong naka-assign dyan, kumbaga, anytime, 24 oras dapat alerto ang barangay sa mga siring kaning serbisyo. Well, tama ka, Al. And the purpose is really to use it for public service and to promote public good. Tama ka, sa mga emerhensya, as in sa mga linya kang serbisyo publiko dapat gamiton. Makamailing ka dyan sa bugtong pagkabangi. Sa saudan. Sa saudan. Pigamit sa saod. O pigamit sa saod. O baka mailing ka duman sa Bunuan, sa Santo Domingo. Bawal yan. Dapat Bawal yan. may patakaran kaya na pinagad kasuhan. Nangyari talaga yan kung sa ibang barangay na naaboso ang mga service vehicle tang bigataw kan gobyerno o minsan na personal ang paggamit kan iba man na barangay official. Hello. Naputol. Madali lang po naputol si kung inaabot kita kan. Time limit ano po. Bigurunan mo ni Kong Pido. So sinabi ni Kong Saldi na gabos tabi na mga barangay, especially digdi sa 2nd District, iuso nagtripon kan Domingo sa pag maso taking ninda. Gabos na mga barangay digdi sa 2nd District tatawanin service vehicle, emergency patrol car na apod kayan. Kong, nasa linya ka ginari tabi? Yes, Al. And going back to the topic, syempre, that is contingent. Kumbaga, kaagibat ka yan, itong compliance sa mga requirements. Kasi di man basta-basta yan itatao, kundi magsumiti mga requirements, araw kang barangay resolution, and then so proper liquidation in the consider nag-avail na kay itong LGSFL. So, yan ang dapat maintindihan kan sa tuyang mga bago pa sa ng tukaw yan, o na-elect na mga punong barangay sa tabihan. Dapat agapan ninda yan, dakulang bagay yan tabi sa sendang lugar. Okay. Kung ang ibang barangay kapitan ready na mag-assume sa sendang posisyon lalo sa mga baguhan, pero sa iba garo aaboton pa nin December 1. Ano po ang gusto tang ipasabot giraray sa mga ilihidong opisyalis tabi ngunyan manungod sa pag-assume ninda sa sendang pagtukaw dyan sa mga barangay? It may not make indispensable requirements na ano. Siyempre dapat nag-take out ka na. Aha. So kung di ka pa man na out of office, di paano ka man maka-assume? So nag-take out duman sa embarkadero, ayos na ka mo. Kukuha na lang nindo sa out of office, sa ako Bicol office, or ipapadara yan sa lambang munisipyo, and then sa munisipyo naman, ikakaskade duman sa mga barangays. And yaon man dyan, syempre, sa certificate of proclamation na dapat iisip ang Commission on Election. Aha. Then hanggang paglingawan. So pag-file kayo itong Statement of Contribution and Expenditures. So pigabot ang sote. Oo, iyo. Tama. Iyon, pigkasiributan ngunyan tabi, kung kan mga nagkandidato. Kasi dahil ka makatukaw, kung dahil ka ito, that's a mandatory requirement. Ha? So, bako lang sa mga nanggana, pati sa mga napirdi, dapat mag-file ka mo tabi. Otherwise, kung dahil ka mo mag-file, maski ka mo napirdi, then you will be penalized. And then pwede pa yan maging grounds for disqualification pang pagkandidato ni Giraray sa masunod na election. So,
not dinagad paglingawan itong statement of contribution and expenditure. And syempre, Al, sa mga SK chairman and SK kagawad, yaon dyan ang mandatory training. Siguro padagos mo yung mandatory training sa mga SK chairman and SK kagawad. And digdi sa Legazpi, aram ko, by next week may election na sa SK Federation. Oh, mainot sa SK? Oh, minus SK. Kasi ang mandato, local government code, not later than 15 days from their election, dapat magkondukta na election sa SK Federation. 15 days? So, 15 days? Kaya sa pitsa 14, kung Nobyembre, o yung pagsabot, election na sa SK Federation. So, but right now, they continue to undergo the SK mandatory training program facilitated by the Department of Labor and the Department of Local Government and the LG. Ayun, okay. So, ayan, mainot talaga pala sa SK. Sa liga po, kan mga kapitan? Ang mandapan is within 30 days from election. So, kung masunod na yan ang liga ka mga kapitan tabis. Pero honor before November 29 or 28, nagkakaigwa naman ang election. Ayun, okay. So, balikan tatabi itong sa pag-assume kan mga kapitan sa ka-SK. Meaning, pag naka-comply ka na itong pagsabi mo tabi kung na mga requirements, pwede na? Well, pwede na. Ang igaano pa lang dyan is, kasi ito may December 1, hindi ko lang aram kung saan ito ma-apply. But ang sinasabi ba sa Korte Suprema, you can immediately assume upon compliance and submission of all the requirements. And one of the mandatory requirements is talagang itong statement of contribution expenditure. So, sa kanya, siguro may nag-assume na. Lalong-lalo naman, sa mga na-re-elect, siyempre, continuous na rin ang pag-sisabitual. Of course, the turnover of assets and funds of the barangay, make sure na properly turnover and see to it na accountability nasa irit nindo. Baka may mga accountability dyan, payable na bako pala na above board, di kamo ang ma-assumer kayan. Paano po kung may kapitan man ngayang medyo nagsusinutul pa man? Kung ano-ano mga rason na abo pa mag-alis sa pwesto. Saka kung day pigto-turn over sa mga mga gamit dyan sa barangay. Ano po ang pwedeng mangyari? Well, first and foremost, dapat masupog man sinda. So ikasupog na sana, ano? Ikasupog na sana. So yun, alis na ng pagdugtungan. So, ikasupog na sana nila. Bago ng legality, so ikasupog na sana. Iyo po, what about sa, may apot pa tabi ko, may pahabol, So mga appointed officials, ano ang legality kayan? Puder na talaga ang kapitan na pwedeng haralion o mantiner ang mga appointed officials? With regard naman sa Secretary and Treasurer, the punong barangay, the full authority to choose its own Secretary and Treasurer. Duman siya pa, siyempre, pag-urulayan na. Mas maray nga ni, dapat kung ako man, barangay captain, ibagi ko sa consensus, kang konsepo, sa ibang aspeto. But, being the Secretary and Treasurer, which holds trust and confidence, siyempre, kung ako man ang barangay captain, pipiliun ko man. So, igwa ang full trust and confidence sa mga appointed officials na yan. Kasi yan baga, kulang trabaho na kung saan it can do or undo the position of barangay captain. Dakulo na didikta siyang barangay captain dahil maraot, suspicious kan sa indang treasurera o sekretarya. Correct. Kaya talagang that position holds trust and confidence from the barangay. And therefore, si Daman
dire-diretsos na mag-appoint, as in magpili kang sa indang napuputuan, as in pinagtitiwalaan. Okay, malinaw po and thank you so much Kong sa mga informasyon na yan. Aram kong maray na napapakinabangan niyan kasi ito yung mga tagantabay sa panahon na ini, lalong-lalo na po manungod dyan sa mga barangays. Thank you so much Kong and mabuhay ka, ingat po. Salamat, wala pa si Ate Sally. Wala pa? Busy kayo? Siguro sa dito kay Taylor Swift. Sige tabay Kong, ingat and God bless. Salamat, maraming. Okay. Former Congressman, Executive Director po kan Bicol, Attorney Pido Garbin Jr. sa mga informasyon. Naghatod sa tuya sa oras na alas 9. Break muna kami ni John saka after kan alas 9 bareta. Iba pang mga informasyon haling sa Bicol. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. New Blossoms Catering Services is in need of the following: front desk receptionist, qualifications, graduate of any 4-year course, female, with good interpersonal and communication skills, with good work ethics and computer proficient, must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. They are also in need of service crew, kitchen helper, housekeeping, and driver. Qualifications: high school graduate, at least 20 years old and above, male or female, must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. Interested applicant may send the resume through FB page at New Blossoms Catering or call at 0919-990-9338. Ang Gin Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 9:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagdoble ang kantidad kan inutang kan mga local government units sa mga domestic creditors sa primerong 6 na bulan kan 2023. Sigun sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na may 43.1 bilyon pesos na kantidad kan inutang ng mga LGU sa primerong 6 na bulan kan 2023. Sigun sa datos ninda kan Monetary Board kan BSP na may kabilugan na 138 na request for opinion gikan sa LGU sa indang proposed loan na inihalang kaunin 29% sa 107 na request kan 2022. Saro sa mga dahilan kaini iyon pagbuelta kan mga government plans and projects sarong taon matapos ang 2023.
national and local election kan 2022. Pagsiguro man kan BSP na sa indang pig-aadalan ang mga request kan mga LGU bago ninda ipaluwas ang nasabing pundo. Yan ang pangalas na Bing Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise oral daw, Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Abante ang Cruz. Abante kita digdi sa programa. Igalat-alat si Ate Sally, baka nasa field patabi Ate Tricia. Apunan na sana. Sa puwerta mong magayon. Oy, madali na balanso election sa SK, ade sa federasyon. Madali on. Ako na ako next month pa. After 15 days pa lang dapat mag-eleksyon na di. Sa puwerta mong mahiwas. Kaya sa mga munisipyo, Kung itina syudad, may mga eleksyon ang mangyayari next week. Si Ate Sally yaon. Ate Sally, good morning! Good morning, Tito Al. Again, good morning din po sa gabos ng mga nagdadagong bunyan sa Legazpi, sa Gari- Albay Province. Garerayoon ka? Garerayoon ka? Opo, inaon po kami ngunyan sa Calabanga. Katatapos nilang po magta-okay wheelchair. Ngunyan na aldaw. Yan, Ay, Jen. ngunyan na aga. May dudumanan pa palan kami. Tito Al. Pag-una ko, yaon ka sana sa Legazpi, nasa Kalabanga ka pala. Harayo talaga yan. Ayun po. Arayo po ini. Tito Al, actually, pang 3 days minay po ini. Last day ni po ngunyan sa Camarines Tour. Sa kang Thursday po, nag-start kami sa Sangay. Nagduman pa kami sa San Jose, tapos sa Pili, Camarines Sur, na kung saan po nakatao po kaming 5 wheelchair sa mga kababayan na may mga disabilities. Kaya, kunyan po, kaso hapon nga ni actually, nagduman kami sa Lupi. Tapos Lupi. San Fernando. Isipon mo na lang, Tito Al, sa mga dinuman niya. Arayon talaga. Arayon yan. Opo. Nakadyan ako sa Kalabanga. Oo, Tito Al, ang nakakapaalay sa sa pag-tauming wheelchair, ang travel. Inaabot kami mga 2 hours, 3 hours sa pag-travel. Ito nga ni kahapon na din naman ni sa Lupi. Pasiring na kaming Cam Norte. Grabe, arayon yan. Arayin na po siya sa Basod, Cam Norte. Nakaabot na nga kami sa may Bicol, Nature's Park. Sipon mo ito, Tito Al. Boundary siya. Lupi, Sipukot, ayun. Arayon. Nakaabot kami duman. Nag-travel pa po kami ng 1.5 na Anyway, pagkapatunay iyan na anak ko Bicol dahil pigpipiling lugar. Opo, totoo po yan. At saka dahil nagpipiling oras, mag-uran, mag-init. Alam mo itong mga piglalakaw mi po, kumain nyo lang sa post mi po sa Facebook. So mga piglalakaw mi na pasakat kami. Ano ba, apo dyan sa Daraga, Mutukad, Murusog. Mutukad, Murusog. Diba? Tapos alam mo ito, Tito, na maski banggina, pigpapainawan lang kami para maglakaw sa kabasan. Grabe. Kasi banggina, kami sa San Fernando. Nagduman kami sa sarong beneficiaryo kang wheelchair na day na baga siyang pagkamangno. Paano yan? So high heel mo, paano? Sinaray mo na? Po? So sulog mo na heel dyan?
Dahil naman, hindi ko naman napigamit so heels ko, kundi naka-rubber shoes muna kita tigiisip ko kaya baka ako magdaos-dos. Alam mo, ako mga press release na ako sunahulog duman sa panayon. Isa pong Sa stop. umahan yan. Araw gani mabareta ka sa national. Isa pong stop ng ako Bicol na hulog dito sa Camarines Sur. Yun na nga ni po. Kaya day pa kami tapos dito ang alam mo may 5 pa kaming dudumanan nyo yan na Aldaw kasi may nakalita po kami. Pasalamat lang po ako dito sa mga maiigos na municipal coordinator kan ako Bicol, si Ma'am Joy and si Sir Manuel. Nga pigibahan kami para maduman itong supigduman ni po sa Calabanga Arayoon din. And ngayon ko dito ang dudumanan mi na lang po na Arayo is itong Taririk Minalabak. Imagine mo, sangaran ba sana talagang maikot ka? Iyo po, Taririk. ka. Hindi po, yung kami actually ngunyan sa sa Calabanga. Ngunyan, maduman po kami sa Magaraw. Magaraw. Opo, aalaton kami kang samuyang coordinator duman, si Ma'am Emilita Anay Aduana, sa may land bank duman sa may Magaraw, alatunin na kami duman para ibahan man kami digdi na matawan itong sarong beneficiary niya man kang wheelchair. Sarong 83 years old, ano siya, ang nagpa-opera da po ito, dahil nakakalakaw. And alam mo Tito Al talaga, kung imagine mo lang itong mga paglakaw-lakaw mi na maski pigpapairalawa na kami kaibahan ni po ang municipal councilor kan Lupi, si Ma'am Councilor Jovi Osabal. Agum po siya kang sarong media practitioner, broadcaster din sa sarong station man po digdi sa Naga City. As in ang former vice mayor po, as in municipal councilor po, municipal coordinator po kay ako Bicol San Fernando, si VM Alan Valenzuela, and ang boses ni Manuaan si Rick Marcadag. Sinda ang nag-iba sa muya para maduman ni po itong 5 beneficiaryo kan wheelchair. Alam mo pala Tito Al, advice ko lang din po sa may mga aki. Alam mo ba Tito Al, na may saro kaming dinuman na ano na siya ha, 12 years old, pero ang itsura niya pang 8 years old. Alam mo lang ang pinunan kung nataday na siya nakalakaw, Tito Al. Na paano? Nahulog lang po siya. Nahulog? So, siguro, nahulog po siya sa may parang pasamano, sa may pinto. Jesus. Kaya, siguro po, ang pakabagsak niya, maning... Nabari. Nabarian. Opo, dahil siya tulos na katalam sa magurang niya na may nahulog siya hanggang sa nung naaraman na wala na garo na paglamanan na so sa iyang buto. Dahil na po siya nagdakulang maray. Garo lang siya 8 years old pero ano na siya 12. Ganyan, ito lang ang pinunan. Kaya ingat-ingat po kasi sa may mga aki na pag nahulog, paruhon nyo tulos, ipahilot. Talaga naman, bagay nakakatabang na, kumbaga, may na-dislocate dyan, maagapan tulos o ipa-doktor para day na day man po ini mangyari sa tuya. Tapos yung mga, alam mo Tito, sa mga naduduman mi po, baga, ang mga reason, kung nata, day na nakakalakaw ta, yung mga, lalo dyan, especially sa mga nagluluto, baga, nagdadangdang sa mga mainit. Importante po na, day ka magkarigo, makatapos. Oo. Sabi kan mga gurang baga, ang katubisan, iyo ni abutan kan hilang. Yes, magpahingalo ko na bago magbasa-basa, di ba, Tito Al? Ano lang gibuuntan na lang muna, wisik-wisik na lang muna. Wisik-wisik, wisik-wisik na lang muna. Kasi sa daig ka na makalakaw. Di ba, Tito Al? So, talaga yan ang pigigibumi po yan. Yan man talaga po ang yan ang talagang kagustuhan po kasatuyang mahal na chairman si Congressman Saldico, si Congressman Jill Bongalon, and si Executive Director Kong Garbin. Talagang kami as staff, talaga na-inspire kami na maski hararayo pa yan, maski sa ingka pa man, basta na nga ipuha talagang dudumanon mi po yan. At tatapusin mo po ang misyon. Tatapusin namin ang aming nasimulan. Siguro
After kan dyan sa Kamsur, kumusta ang Sorsogon? Nakamonitor ko yan, naka-live man sina Rex Bulima duman sa Sorsogon. Ano rin man daw sa Sorsogon, tabi? Yes po, ang tigaayos mo lang po ang Sorsogon kasi may ora mismo, magpa-collaboration po, magpa-partner po ang Ako Bicol and the Tabang ora mismo. Inaayos lang po yan by this December kasi may programa po sin the special edition para po sa satuyang mga lolo at lola dyan sa for the aged po dyan sa Sorsogon. Sa Camarines Norte man, naka-hook up sa tuya si Denny Sanchez. Tapos pa lang po kami sa Camarines Norte kang sa kaaging bulan po, Tito Al. Oo, kanatandaan ko. Katanduanes, hali pala ka mong Katanduanes. Last week. Katanduanes, nung nag-apod ka po, yan kami sa Tabaco, igwa pa po kaming dumanan sa Ligaw, igwa pa kaming tutawan pa kung sa may buyuan. Kaya tatapusin mo po ini ang nag-abot na wheelchair hali po sa satuyang Ako Bicol. Okay. Ang ano po, Okay. Pati mas bate tabi Ate Salit si Governor Tonico last Sunday may statement siya na ano man ang programa kan Ako Bicol, ayaon ang provincial government kan Masbate, suportado sa mga pigigiribo dyan sa isla kan Masbate. Yes po, totoo po yan, Tito Al, at abangan niyo po ang Ako Bicol dyan sa Masbate. Igwa po kita dyan, magkakaisa po dyan yung programa. At yung igwa pa kami dyan na tataawan na ng mga wheelchair. Yaon na po actually duman sa Masbate yung mga wheelchair. Kami na lang ang pigalat para i-deliver as in i-assemble ta. Kasi po baga kami po ang authorized. Kasi yan, may license man po kami sa pag-assemble and assemble and disassemble ka mga wheelchair, Tito Al. Kasi bako lang po, simpleng itatao mi lang yan. Kaipuhan mi po na ituro so mobility skills, sa mga pressure education, so mga parts kang wheelchair. Siyempre so agreement na dapat yan ingatan ninda, dahil po ninda yan ibebenta kasi kami ang Free Wheelchair Mission and Children International tinday tatawan po ang Ako Bicol Party List na mga wheelchair. Kami man po sa Ako Bicol, kami man po ang mag-deliver. Sisiguraduhin sa beneficiaryo talagang i-assemble mi po yan kasi isisiguro mi man po na ang beneficiaryo dahil hindi yan ibebenta kasi yan po, tao po yan. Talagang dapat sinda ang magamit po. Ingatan po nila. Si Joey Sarcia, nag-text man. Kami man nga sa Iriga. Si Joey Sarcia. Actually po, siyempre, radyo natin. Natapos, Tito Al, actually po sa Iriga, nakatao pa lang po kami sa Iriga ng mga wheelchair. Sila po so mga nainutan po na tawan-taman po ni chance po ang ibang mga munisipyo digdi sa Camarines Sur. Nakatao pa lang po kaya kita sa Iriga. Pero itong beneficiary, tuloy na po itong naitao po duman. So may another request man po pero ila-line up na po iyan na mga wheelchair po iyan dyan sa Iriga. Okay. Sige tabi, Ate Sally. Ingat ka mo dyan sa biyahe. Opo, Tito Al. Salamat po sa kay si Denny Sanchez yaon sa Camarines Norte sa OKFM Daet. Ang samuyang coordinator po duman, Tito Al. Si Raymond Prado. As in duman sa Sorsogon po, ang provincial coordinator si Mayor Bong Mendoza, si Ninang Japs Calio sa OKFM, yaon si Rex Bian Bulima, Tito Al. So ayan, din naman po ako kasi nawawala din po ang signal, Tito Al. Salamat po sa napansin ko. Kasi mga bulod yan mga bulod na bigagyanin do. Iyo po, mga bulod po, talaga tas mga parayan. Takpo, ang barayan nito dahil pa kaming dinuman ng mga matawid, masakay kaming bangka. Pero talagang rayo talaga, Tito Al. Sa mo itong init orang. Kalabangga, nagkadya na ako, arayo niya. Arayo po talaga ini mga dinuman ni Digdi. Kaya nag-stay po kami sa Naga City, Tito Al. 2 nights kami nag-stay sa Naga City para lang makapag-deliver. Maringani po may Delgaliego ko na po kami para dahil lang na kasi so wheelchair po kaya na available dahil po sa in the fit sa size kaya
sa next batch mi na lang po ito dudumanan itong Del Gallego, Tito Al. So, banggitin ko lang ang mga kaibahan ko niyan, Tito Al, na mga maiigos na FWM. Warriors! Banggitin ko na. Inot po, Tito Al, ang tamuyang mga drivers. Sweet lover sa dumang auto po kami. Si Kong Lee. Si Kong Lee ang driver rin, no? Opo, marami po ang grandiya. Yaon man po sa ibong si Batman. Dahil na pagpadangugong giputok si Kong Lee. Ano po? Giputok, may pobya. Aday man po, at ang may pobya po, digdi si Rose. Kada may madangog na pukpok, nagalukso. Si Rose, alas nilang samuyang social worker. Samuyang vlog. Pangki pa sa hall. Tagabitaan na po yan. Opo, samuyang social media content writer. Si Baby Love, si Jinjin Manzanilla. Duman man po sa ibong na auto, yan po duman si Ella. Ang motor kang model kang bar of soap. Diba? Yan po duman ang samuyang official photographer, si Abby Masayda, and samuyang official videographer man po, si Larry Caparinho, munti ko pang malingawan. So, bali siyang po kami nag-irebahan sa pag-ikot-ikot po. Daiman po kayo, Tito Al, 18 po ang daradarami po wheelchair. Tito Al, kaya duwa po kami ito. So, talagang, maski nga ni Ararayo, maski mainiton, aram mo mga maugmahon po kami, kaya nakakatabang po talaga ang Ako Bicol Party List. Correct. So, Tito Al, na po ako Dahil ka na mahaloy. Ayan, huwag pa marami po ang signal. Sigalit na din po kami sa muyang guide sa dudumanag niyo po. Salamat po, mapaaram na po ako. Basta dahil po paglingawan, Tito Ala, Ako Bicol Party List, tatabang na kasurog pa. Alright, thank you so much po, Tito Al. Sige, Ate Sally, ingat ka mo dyan. Imagine nasa Kalabanga wala si Ate Sally. Nakonsilo si Ate Sally, nagpapaaram na, nagtatarampa. Sinapot na muya. Ay, kaya ako mag-aloy. Ang pag-irip. Talo-talo na mag-aloy. Ano naman? Ay, nako, sige. Mag-enjoy na sa mga taga-Kubicol ang trabaho, may guson. Batiyon taman sa mga taga Santa Florentina, lalo kay Kapitan Ben Rosen, kay Kagawad Dick Badronyo. Kumusta ka mo dyan, mga barkada? Sa mga taga dyan sa Taysan. Gabos sa mga barangay officials dyan. Sina Kagawad Tao, sina Kagawad Hema, Haji, gabos, tabi dyan ang mga barangay officials, mga nagka-earlier and mga outgoing. Okay, sige tabi. Adagos kita sa programa. Agan sila magayonon ang mga informasyon kan Ako Bicol. Kuha na pati. Sabi ta kasubago. Iske eleksyon na. Sa mga munisipyo, mga syudad, gabos man sa bilog na Pilipinas. Lalo digit sa Bicol Region. Digdi sa Albay, siyempre may mga kanya-kanya man iyan na kandidato. Pero digdi sa Legazpi City, matindi ang dangog ko gari ang saro sa mga kandidato sa Federasyon kan Sangguniang Kabataan. Pamangkin garo ni Kong Garmin. Pamangkin, akin ni RJ ata, yan sa Dita ba? Dita, Barangay Dita. Iyo yata ang mga kandidatong SK Federation President. Dahil ko aram kung sisay ang kalaban. Sa Legazpi City yan, as far as I know. Next week na pala ang eleksyon sa Sangguniang Kabataan. Abang antayan. And so sa Liga, kan mga kapitan, Liga kan mga kapitan, gari ang dangog ko, ang maglalaban, Ismael versus Ismael. Kung lumaban pa susarong Ismael. Ilang araw ko sa digdi sa Legazpi. So,
So, digdi kapitan sa Kabangan yata, Kabangan. Nagtanong ako ni Kapitan Ismael. Puerta Although na, I don't know kung nag-assume na, Tigiriparo pero iyo yata ang mga kandidato na para liga, kan mga kapitan sa Legazpi City. Uy, may nadangog akong istorya. Kaugmahan ko Ang mga kandidato na ang vice president sa liga kan mga kapitan, ang apelyido, Bal. Yon, Balda. Ko pa man nagaka-istorya ining Bal na ani kung totoo ba ko. Basta nadangog ko. May nag-istorya sa kuya. Ang vice president na ngayon sa liga kan mga kapitan sa Legazpi, kan patiri Kapitan Bal. Pero dahil ko pa man nagaka-istorya personal. Kaya dahil pa ako nakakataram kung totoo. Kasi yun ang dangog ko. Ano man maraot kung kumandidato, qualified man gayon, di mahiling tayan. Bata, kan kumbaga John, kan O-taking kan Domingo, yang man ako duman sa Embarcadero, na imbitaran man kita. Mag-attender kan okasyon. Grabe so tao! Ano paano so Embarcadero Celebration Plaza? Imagine no, bilog na 2nd District. Kan Albay, hali sa Daraga, hali sa Kamalig, sinapot na mo may hali sa Manito, may Rapo-Rapo, siyempre so Legazpi City, Dakulon so nag surumpa. Dakulon so nagsurumpa. 195 kapitan, yon. 195 kapitan plus mga sangguniang kabataan chairman. Mga 195 manggayon sa SK sa bilog na 2nd District. Imagine mo 1,311 na mga barangay kagawad yon ang nagsumpa. Grabe. Nagsumpa kay Congressman Saldico saka kay kasi kung Joey Salceda, kundi dahil siya naka-attender, at pinadara si Pulangi Mayor Adrian Salceda, so pamangkin niya. Ayun, nagpasumpa sa dua. Bisita man si Governor Tony Co, at Masbate, at man so DILG siyempre. Yaon si former Congressman Christopher Co, noon si Executive Director, Attorney Pido Garbin. Nagul pang mga bisita John. Bilog na 2nd District, 195 kapitan ang nagsurumpa. 1,311 mga barangay kagawad. Digdi sa Legazpi John, ang nag-attender na kapitan sa record 42. 42. Pero bareta ta, so sarong mandang grupo, nagpasumpa man ka sarong aldaw. Nakul mandang kapitan, nag-attender. Kaya, so iba nag-i-receive kung ano ang mangyayari sa liga. Siyempre, magkarampanya. Ano ang nangyayari sa liga? So sarong grupo, dakol so kapitan, mas dakol. Sarong grupo dakol man so kapitan. Di ano ang mangyayari sa liga? Magkampanya, siyempre magkampanya. Tranquilo, John. Tranquilo ang karampanya. Araw ka. Sabi ka iba, normal man ngayon ta. So iba ngayang kapitan, pero de los Pinos, John, nanginginaon mo. So iba na kapitan, pero de los Pinos, nanginginaon man. Normal man ngayon. Pareho dakol so nag-attender. Eleganta, basta ang aram ko, sa Liga President, so aram ko lang na mga kandidato, certain Ismael. Presidente, ang Vice President, certain Bal. Daday ka pa nakakestra si Bal, kung ano man ang para pundok nga dyan, o. Atan nga, kape kita. Istorya ko sa imo ngayon, totoo.
Tranquilo ka mo sa mga kapitan sa bilog na 2nd District kan Albay. Igwa ka mo ki Rescue Patrol Car. Kasi bago bagapig taram na ini ni Kong Pido. So, ali sa LGSF na budget, natarawang ka mo ki Rescue Patrol Car. Pero dapat may mga requirements man ka mo na susunod doon. Dapat ariglado ang sendong record sa LGSF. Tanganing matawang ka mo kan Rescue Patrol Car. Nakula ko na bagay ini sa mga barangay, lalo dyan sa mga bulod. Kung may mga emergency dyan, sisiribot ki aranap ki lunadan. Pero kung mangyari na ini na magkatarawan kita ki Rescue Patrol Car, dahil pag-abusohon. Pero de los Benos man John sa ibang kapitan, iabuso kan mga yaon sa nakapalibot ni kapitan. Ang service vehicle kung saan pigdarara. Kung ano-ano mga pigsarakay dyan. Ining Rescue Patrol Car para sa na ini sa mga emergency. Dahil pwede pagdarahon sa saod. Dahil pwede pagdarahon sa beer house. Dahil pwede pagdarahon sa swimming. Dahil pwede, dapat talaga ang Rescue Patrol Car yaong permian sa barangay. Na anytime na ang sarong residente kan barangay nangangaipong emergency, yaon dapat perming may driver, perming may gasolina, perming areglado ang makina. Naabuso. Iba talaga naabuso. Naramdaman ko kayo ito panahon ni bagay ba ko ito pang emergency. Raw ka ito ni former Governor Al Bichara. So mga kumbaga napod ka to, multicab ito. Jesus, grabe ito. Inarabuso ito. Magkaraot ba katulos yun? Nagkaraot tulos. Pagkaraot dahil naman na maintain. Nagkarala pa. Naabuso. Okay. Iwasan tapuan. Abuso. Sanganay na. Tranquilo sana. Sige tabi. Nabot na kita nin oras kan pamaaram para magkabuelo naman ang masunod na programa na Father Momoy at saka si News Director Mardila. Sa pangarang ka na ko Bicol, ako po ang sendong amigo sa radyo Al Armario. Thank you. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako.